Amkan-agi swaswa, lǧiha n toujours, lǧiha n Badis. Amkan-agi, ixxamen-agi, installin deg-s la période n 57, 1961, le régiment 50 RA. 50 RA de l'armée française a été créé en 1910 à Brotonne, lǧiha n Rennes, automatiquement Fransa. Installé dagi, la période-agi, yesɛa axeddim-is, l'activité-is, soit pour maîtriser lḥaǧa yeɛnan imjuhad, neɣ pour le soutien, neɣ acu yexdem axeddim-is. Lmuhim, lǧiha-agi, ha-t-a aytmaten, ha-ten-ak. Wihin dihin d ixxamen i yezdeɣen akk deg-sen. Dagi aytmaten, d ayen yeɛnan la mécanique, ha-t-a. Walamt, ha-t-a. Ayen yeɛnan d wagi, ṣḥab les mécaniciens ẓran d acu lmeɛna-is, mi ara iɛeddi ukamyun, neɣ tɛeddi ṭumubil, ad t-id-vérifier s wadda neɣ ḥaǧa. Ma d amkan-agi aytmaten, ddeqs i t-yettwalin, ad ǧeɛlen d aldun. Amkan-agi, dagi srusun l'artillerie-nsen neɣ les hawans-nsen. D'ailleurs, le calibre i steɛmilen dagi, c'est le 150 millimètres. Kkaten sagi ar s adrar n Ǧerǧer, neɣ sbumbardin sagi ar lǧiha n Tmellaḥt. Haya tanath. Ma d tihin akkin, d ayen yeɛnan d taddart n At Ibrahim. Tura ad teddum ad twalim yid-i amḍiq. À peu près. Yeɛni lieu stratégique. Gar tɣiwant n Mayu, d taddart n At Ibrahim, akk lǧiha-agi n Ṣṣeḥriǧ. Ha-t-a aytmaten. Donc la construction-nsen amek i tettwaxdam. Twalam? Ha. Ay wallah. Nesɛu akkagi di les vlogs-nneɣ, qqaren-as amkan d tarix-is neɣ amkan d wazal, nettawi deg-s les informations ɣef umḍiq, en même temps nxeddem-d le vlog fell-as, pour ne pas oublier, tout simplement, pour ne pas oublier. Ayen iɛeddan iɛedda, walakin i wakken ad nefk azal i umḍiq, ad s-nefk azal i widak iɛacen d widak yemmuten. Ncallah ya Rebbi, si lǧiha-nwen, ɛawnet-aɣ-d s les informations, ɛawnet-aɣ-d s wayen tessnem, i wakken nekkni ad nexdem des portraits, ncallah, d ayen idumen, d ayen inefɛen, ad yenfeɛ lǧil d-iteddun sdeffir-neɣ. Aḥbib idurar, ɣur-wat ad tɣeflem, abonnez, partagez. Azul fell-awen i merra, widak i d-ittwalin, widak i yeṭṭafaren. Nettraǧu seg-wen un soutien. Un soutien ay atmaten gar la page Facebook neɣ la chaîne YouTube. Widak i yettabonnin ay atmaten, je préfère abonnez à la chaîne YouTube. Ɛla xaṭer la chaîne YouTube tettɛawanem-iyi-d s wazal ameqqran i wakken ad xedmeɣ lḥaǧa lɛali. La page Facebook ay atmaten ssexdameɣ-tt kan pour donner un peu de présentation akkagi, d ayen i ttqeddimeɣ d la chaîne YouTube. Ṣafi, ttakeɣ-d une publicité i wakken ad ssinen medden. D acu kunwi ad txedmem si lǧiha-nwen ay atmaten? Un abonnement neɣ ḥaǧa, ṣafi, ni ccu ni ferru. Mačči lḥaǧa i yettḍurrun neɣ ḥaǧa, simple clic, un partage, yettɛawanem-iyi mliḥ mliḥ. Ma twalam le contenu que je fais, lḥaǧa juste un soutien sɣur-wen. Parce que nettazzal daymen i wakken ad d-nawi jdid, zeddigen, yeṣfa.